Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalámu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól, murubbi ól? Biyaramottu basibálla kucíc goródde báiyain ól, beggún gom asó né? Alhamdulillah, aññí yó gom así. Aijja onorár sámne aiccí aññí mosóllat máde fuçor bútore uggúa gas asé dé, gas íba loiyóre. Gas íbaré becá-becí dec ókkolé de asé dalsini buli hoó, Ingilícor máde de asé sinamón buli hoó, medhikel bácat máde hoó de sinamón variyum buli hoó. Tóile sis ibá de asé becá-becí biyaramolla gom ónor zoriya añárár koumor bútore becá-becí dabai goríyoré lor hórar, thiañ hótom ói zargói, thiañ nái, dabai gorí nofarér. Hítarallá bóli de asé sis ibá becá-becí gom de tolla, fáida de tolla. Onorár muúntun loi aiccí, onorá de asé ibáre kiniyoré de asé háiba, bicí hóssar máde faiba. 10-20 thiañ dile fura 2-3 mac hái faribá. Héndilla uggúa sis ibár máde de asé ki ki fáida ókkol óibo de, ar ki ki de asé medhikel sáins mozin ki ki fade, sis ínoré aññí ekkána gorí buzái diyum. Niutriconal pawar ki ki asé en hoilé, ek nombor máde entioksiden. Entioksiden hoó de ibá añárár hotát máde asán sáte buzái sailé, biyaram loiyóre fáit goré dé. Añárár gaar bútore bekteriya fuggúa ók, fongol fuggúa ók, báiras fuggúa ók, iín loi fáit goríbolla mukammel báfe toiyarir sáte ham goré dé, ibár nam óilde mosollar gas. Dui nombor máde mineral asé. Mineral hoó de ín to medhikel báca, añára ki buzíyum, en hoó de tákile. Mineralor máde de asé ki ki faa hoilé, kelciyem, megnesiyem, potasiyem, tinúa faa. Te kelciyem ibá ki ham goré de en hoilé háñddir zura ókkolor ekkán lekkán lagai rakónot máde, lorasorat máde ekkán ekkán hóo no zaibálla buli ar ham goré de, ibáre de asé kelciyem buli hoó. Añárár hotár máde giris hoó deri. Ei giris ibár máde tin kisímma giris asé de, eçé kelciyem, megnesiyem, potasiyem tinúa de asé faa za. Hétolla háñddir ze honó zurat máde bicót dói tákile ibár zoriya bic hótom ói zagói. Tin nombor máde bitamin. Bitamin ibár máde bitamin ki ki faa hoilé, bitamin A faa, bitamin E faa, bitamin B3 faa. Bitamin A ye sugólla adde sulolla ham goré, bitamin E ye samolla ham goré. Bitamin B3 ye gaar bútoror, feçor bútoror zeto kisímma biyaram ókkol asé, ínolla ham goré. Tóile aró ki faa, sair nombor máde ektif kompon asé. Ektif kompon hoó de ibá ki ham goré en hoó de tákile, ibá ye ham goré de fulalla buli. Gaar ze honó hissar máde, gaar bútore ók, baáre ók, fulalla ham goríbo. Fañs nombor máde iujenol. Ibá de asé, e mosollar gas ibá loi tel ó besé. Te tel ibá de asé ze honó bicót baáttu bicí dói tákile, baáttun bicí ba baámor dhoilla gorí dholi dói tákile bicí hótom ói zagói. Tóile ibár máde de asé belad cúgor de asé kontrol goré. Kiyólla en hoó de tákile, añárár gaat máde, rogot máde de asé lou solasol goitté muckil ó de, héçe sorof zome dói tákile, soroforé ibá hótom gorí félaibo. Kolesterol hótom gorí féla. Hétolla buli añárálla ibá becá-becí fáida ó de ekkán sis. Tóile hás gorí de asé siriyal bái de asé, aññí ki ki biyaramolla gom en hoó de tákile aññí ekkána gorí onoráre buzái diyum. Diyan diyoré fúniba. Ek nombor demakolla bicí fáida. Zeén niki añárár hotát máde hoitám sailé, gura fuain fonná no aiyér, mat no fúçer. Te demakor máde niuron asé, héçe gura gura rok ókkol asé, uggúa loi ekkán loi ekkán juain. Tóile e rok íbaré keliyar gorónor zoriya maincóttun, bura maincóttun de asé honó ekkán hotá hoiyé foórai giyói, honó ekkán ham goijjé foórai giyói, yad gorái don. Yad gorái dede ham goríbo, ar demakoré tez goríbo. Tóile ibáre de asé fóuthar banaiyóre boiyom bóri rakíyore de asé onorá gorom faní di hái faribá, dud dud di hái faribá. Tui gura fuainde to one hái no faribá, gura fuaindóre de asé fonná no aiyé de ítararé, ar de asé zeén niki mat no fúçe de ítararé, ei mosóllar gas ibáre fúañt do. Fúañt dile fuaindór demak tez óibo. Hára hára mat fúçi zaibói goi. Iín de asé honó dhaktore nohó, honó maincé iín kéyalot no ané de híin aññí onorár muúntu aní di de, onorár fáidalla buli. Táke añár zoriya Becá bicí báiyainde bóinainde fáida far. Añár talac gorér, aññí duwá di zuri aññí onorár muúntu nai nofarír. Hétolla mazé mazé aiyí dé hoiyí dé hotáginoré fúniyoré amól goríba bóli aññí acá goijjúm. Dui nombóror mazé gazzor uçé zeto kisímma gazzor óibo, gazzor dabai háiyoré nohómer, héndilla maincé íbaré háibo. Ek gelás híñzaiya fanír mazé, gorom fanír mazé di gañçiyoré háibo. Tin nombóror mazé thándi óile thándire hótom goríbo. Sair nombóror mazé háçor biyaramolla bicí gom, kiyólla háçor biyaram kiyólla óde en hoódde ói tákile rok bon ói zagóille goi, háçottún bicí ham gorá foré, yíanot mazé asé pecar mafilé mantor, pecare jhatka de diba, gón ói zagói, hoóde ki dhaktor ókkole hoóde pecar óiye. E pecar íbare hótom goré kiyá, rogoré keliyar goré de tolla. Fañs nombóror mazé dhaibitis biyarammalla bicí gom. Dhaibitis biyarammayó saá samic asé dé, saá samic, ek saá samicor mazé, ek samicor mazé 5 geram táke, montor háibo dé 3 geram. Ek samicottún aró bout hom gorí há foribó, bicí hái nofaribó. Só nombóror mazé thiumar. Añárar gaat mazé de asé sel ókkol asé, sel de asé uggúa lezzon lezzon noboniyoré de asé tará gaar bútore de asé thiumar nelai hóraf sel ziín asé, íin tará zaga lo. Íba dinottú din dhoóñr ói zagói. Baade de asé kiyóttun bic ó, yíanttún kensar foida ó, ar kiyóttun de asé bic no, montor barát táke. E thiumarolla gom. Háñt nombóror mazé kensar biyaramolla gom. Kensar biyaram óire hodún maincé duk far, dabai gorí nofaré, thiañ nái, bicí thiañ sáñs gorér, hétolla hítara kensar biyaramolla gom. Añctho nombóror mazé espómore bara. Añárar morotfuaindóttun de asé espóm ókkol hom táke, pawar hom táke, maiyafuaindór anda foijjonto foóñsi nofaré, fuain cúain óite muckil ói zagói. Hítara dud diyoré mari háibo. Zodi dhaibitis notáke dóile halka gorí modú di faribó. No lombóror mazé maiyafuain, no lombóror mazé maiyafuain thaim mozin gusól no, 2 mac baade ó, 6 mac baade ó, ekkána gorí ór, héndilla óde hítara yó hádde óile thaim mozin gusól óibo. 10 nombóror mazé fúlalla ham goríbo. 11 lombóror mazé bicólla ham goríbo. 12 lombóror mazé uzon homaibálla ham goríbo. Hodún manúic becá bicí muthó ói giyé, hítara zodi hádde óile uzon homaibó. 13 lombóror mazé fecákor zoriya ke bout báiyainde duk far, fecák homaiyé, fecák thonthonár, héndilla fecák gono gono aiyér, te hítaralla ham goríbo. 14 lombóror mazé hámica biyaram táke, biyaram ekkán gom óile arekkán, ekkánot baza ekkán, endilla biyaram óat táke de ítaralla yó ham goríbo. 15 lombóror mazé alsar gálla ham goríbo. Montor modú di miyai há goríbo, dhaibitis notáke de óile. 16 lombóror mazé galottú bac uçé de hítara mosóllar gas íinoré gura gura gorí sabaiyoré hádde óile galottú bac nouçíbo. 17 lombóror mazé maiyafuaindóttun baiccár dani lori zagói de, zagattún lori zagói de, hítara zodi hádde óile baiccár dani zaga mozin ai boi zaibogói. 18 lombóror mazé galor bic hótom goríbo. Zeén niki dat fúli zagói, dator mari fúli zagói, dator mari fuga hoñra de, héndilla kisímma kisímma híin hótom gorí félaibo. 19 lombóror mazé TB biyaramalla bicí gom. 20 lombóror mazé matár sul de asé zori zagói de, bout báiyain ókkol asé, héndilla sul zore de ítaralla yó bicí gom. 21 lombóror mazé feçor sir edde, feçor mazé kirma fuk ókkol óde héndilla sis íinoré hótom gorí félaibo. Tóile gorom thaimor mazé hom háibo, cítkale ekkána bec hái faribó, cítkale ekkána gorí barái hái faribó, gorom thaimor mazé hom háibo. Toi iín hái nofaribó de hontará en hoódde ói tákile, gaat mazé baiccá táke de, hámel ola maiyafuainde hái nofaribó, ar dud há de endilla fuaindór maye hái nofaribó. Te acá goijjum de hoiyé de mozin amol goródde óile incálla onorá faida faiba. Becá bicí thiañttún basi zaibagói, ze sis niki hóssa, Hossá sis háiyore biyaramoré thík gorí fare dé endilla sis ókkol loi onorár muúntu aái zaibou. Zodi ki onorá bídiyoré cíyar goródde óile, soódde óile, ek báiye arek báiyor hañsé foóñsai diba. Táke tuáñr zoriya honó báiye ende zodi cánti fadde ói tákile tuñí sóafor mazé cámil óiba. Añár loi ekkán dua goríba. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar baade yó ze báiyaindóttun thiañ foicá asé, hoóñtte din bazi gorír thiañ foicá hóssa gorí biyaram thík goijjúm en hoódde ói tákile añár loi konthák gorí faribá. Aññí toó gorif ókkolólla hoóir, thiañ foicá asé de ítara zodi ki ocánti hoódde ói tákile añár loi konthák gorí faribá.